Hello friends song Fulano Technical official YouTube channel norokno haina hai lamsoko friends song noron bagai video haino hai ang tubui faika tinin video boba haingnai tei boboni topic no tui sanai nora Fulano ani video ni title thumbnail no guno no Simon bekina inke ang tini video noron bagai tui family aboni mus topic inke sini Tipra hasini sini blocker bukhuk bai ni lima debermani kogno tisi ang tini kisisa sanan bagai tini noram bagai o video sanawi tui fayo video sunamani tahan thaken no buma khanan deres ketan oh my god inke friend song bini block khaimani norok lukhona bo boba keri sumbui block khai tini omoni bagai no ang kisisa bini bagai video sanawi tui fayo ang sanani himake tini omose block khaya kebo koroi hayada sini o Tipra hasteo selarong thung burirong thung kobangmono block khayo jotoni no YouTube channel lok kholokjarok tongo jotono rang puisa kisimisa YouTuber ni bisingtida khoksa khone ajimano nei kobangmono omahake saitoklai block khalalai tongo hinke ang sanani hinke omose bobo khoroksa bolokano bo omahake rirok sumbui bo bolok khaya hinke taisa mosang khamo haidiba ga aun bagino ang bukhuk bai nilima nono saran musungo nung to khoroksa bolokar nono buijoton sinu nono bolokar nei nung khoroksa bolokar bori nei haifano nini omti ro kanmo chumung chumui nung block khaimani abo belakheno sini Tipra sa burironi bisingo belakheno abo bisiri tei belakheno khapia hoito nung block khaidi khaimano kokrui kebono kebung rimeya kebono hamya kok saimia phiaba nung omhaike ri sumbui omhaike kanei jeta nung block khaitongmani abo nung sak hoito nung saimia na lukorok kobang mani channel no subscribe khlaijak tongo khoroksaya khorongniya nini channel to dine tebo toroi thanai tebo logoi thanai ha 20,000 50,000 1 lakh obahai subscribe kai thanai obor to kobangma borok nungnai mansabo nungnai polibo nungnai thruksabo nungnai oino desni jati robo nungnai ha ngai naidi nung subscribe manani bagai ba watch time manani bagai phano nung omtikai ri rok sumui nung block khai tongna phiaba nono kaisa ang sanan musungo subscribe views boroni kokya bai nungse omake block khaimini omti rok ri chumui khaimini ori no nung sense khaidi nung hoito khlaimanu sini Tipra sa burironi kanung sumung kobang manu tongo dignai samathai dignai borok tei tuma dignai rok tongo omti rok nung kanei nung block khaikya hinke nung subscribe views watch time rok nung complete khaimang lakde oh my god nung hoito nung wasuk tongna ani live ani sanei nini comment box rogo nung comment da pori naikha nung kaham ko comment pori nai di nono sindal nono kobor nono sekal podra pot mangsi nono comment khanya rok bago nung baike lachia omti kai mangno ri kanung sumui nung oti bolok khai tongba nung saksono kiyawa sui nai di nung hai omhaike chumbui omhaike ri no thepa woi bo buri rok bolok khanya rok tong nung kabangma rutugoi nai di nini mo mobile tongna norok hai buri rok je bolok khainai rok nung haike te khai nung haike risum ha nung bhaike khel khai no nung je omhaike ri kanei chumbui nung sak mosangai tongma bai nono je subscribe khai tongnai rok boma hai ni comment sui tong
bawah ini no comment ritong nung bhai ke obrong no kisa dis khayaba ha nung obhai ke rogon nung ri sumui bolok khaitong nung kicha phon lasina ring da ari ni no ri sumarok abo mu masakha nung no wasugoi nai ba obom tiri rok sumkhani na bo nono bolok khaimani no saya hiya do nung je omake ri ব্যবহার khaimani omake chumani tiprasa buroni bisingo belai khina abo bisiri naithogya oino tofani borok nukhangke nono tamo sunai nini bising tino kabang buri rok phano hamyangui mano bujikha nungabo osuksani borok no kaisa lubi phungbasi lubi nin deheno nung je jati khai phunugui tongma bai omo bai ya nung views manan bagai subscribe manan bagai je nung bagai ri bisi sumbui bolok khaimani abo ekdom nung sense khaji bai ina belai no bisri ni ori sumarok hari ni sakni mari nui hatam khaba ni nabo kaisadi abo nung wasui na di hoito nung wasu yangene nung obni kheri sumbui nung bolok khaitonga pheba nono nai tungnai buri rok phanung tung slarok phung pheba ni no ri sumbui je bolok khaitomani omono buisa jagya omo belai no bisri nini mori rok sumbui nung kaisa rondi onek no 30-35 bosor kaza rok nana ngai nung tini oma haike ri sumbui nung lukurok no phunogui tongo hongkai hoito nini views kaifumano subscribe rok bangfumano haipono nini sakni bagai kichu dam koroi nono sabu dam nai nini mohake ri sumbui tibrasarong bisingo kichu nung respect manglak hoito 10 hamjagai manan nono kuli rok hamjagai manan musolman rok hamjagai manan nono kintu baksa tibrasarok nono tam nei sawai tong nung obono kisa phono wansugya abon bagano nini mohake ri sumbui je nung bolok khaimani bai nung ori no ekdom sense khaidi ha rignai borok kanai nung bolok tisadi rignai samathi rok kanai nung khainaba bolok tebo amri khete buinai no mujikata alkani hani borok bo nung omhake rignai borok rignai samathi rok kanai bolok khaikai alka hani borok bo tese siniwano mo debruma burui ha mo tiprani burui ni saimanano ngai nung je omake ri sumbui bisri kai jemon amerika burok suma ni hai omake nung sumbui bolok khaiyi nung tamo manai hoito nung bolok ni bising rang khoksa khokni aji tongo saimano saiman phono nini sak leno obuman nono bui respect riya nini mahake sumbui rogon nung je bolok khaimani bui kaise phono sajana krei nong bui rok phono nono sajana krei nong bui rok bono sai tongo nung obono khel khaya nung obono wansugya bohai hintong nono nini buri rok no bohai hintong faidi ang nono kisa tabuk khanadi wana nung khanadi nili mano ko kasar namu songo tamni tamo ko kasar ni ham hangke nili mana di nang asake comment hamya rezak tongo lasema singsa nin bodala mane sung pojonto se lasema singsa hai ingza ko tamni hangke jotono obo bukung bara ba debor maro aboro khani hinja go he diba nang kan ke open bagai lasema singsa ingza go ta ke oje dress ro kani tongman jaman kissa ka ham khaji ta kan ke no nang inke bainili ma nung kana naidi norong ni buri rok si nono amsake sajak yangjak tokha haipano nung wasugya borok tini tam sakano nini odere sumbui nung je bolok khaimani omorok bebak no borok sajak yangjak tongbayo inke abono nono sanam musungo bainili ma nung bolok khaipano amti ri bisi rok sumbui amti ri bara rok sumbui omti rok nung bolok takhasi di please nina wa belanya bisri nina wa belanya chaya nina bono nung sense khaidi omorok no nugoi
sini selarok baksa kebang mano cover sai mano baksa kebang mano baka habi mano hai diba aun bagase nono borok amde hini kok sawo tei sini borok simia kebang ma buini dofani borok bo nono nugui kebang mano bokharogo musumarok phai mano abo tei tamni sasinai nono khulogui bo salia nung amsukaino nung bujisidi engke abono bai nilima nono saran musuko nungo video no nai tokhangeba nuk tokhaiba nung wasuk sidi tei wasugui ni live buna hadi nung blog khaifano nung kanmung sumung kaham kai sumui khaidi dikne borok tak borok sini pironi bisingo kebangwan togo omti rok subui nung blog rok khaidi tei bo omti khei nung sini tak borok dikne rok kani nung blog khai kai tei bo nung subscribe views rok kebang khai nung manai engke amsukno tinin video ngsitung jotono no hambai jotono no khulumbai kha tibrasa ai lokthong